Bonsoir les amis, مرحبا بكم في فيديو جديد في ma chaîne YouTube Immigration Canada. Donc, كيف ما قلت لكم, je vais vous parler de l'attestation de prise en charge financière pour étudiants. Donc, le garant ديالك خاصو يدير une attestation de prise en charge اللي بها prouver qu'il va prendre en charge les frais de scolarité ainsi que les frais pour subvenir à vos besoins. Donc, il faut savoir que vous pouvez avoir plus qu'une seule personne, qu'un seul garant. دونك تقدروا ديروا 2 à 3 غارون ماكس. حاولوا ما ديروش بزاف ديال لي غارون، ديروا كاع غرون ماكس 2. تقدروا كاع تزيدوا اون troisième personne سينو وديلا دو سا كتولي شويه القضيه با تولي شويه الدوسي ماشي سوليد. دونك غادي ندير لكم دي زيكزامبل ديال لاتيستاسيون دو بريز ان شارج فينانسيير بور étudiant. دونك ديما في هاد لاتيستاسيون كديروا لو تيتر، تقدروا ديروا غير attestation de prise en charge financière ولا attestation de prise en charge financière pour étudiant. هنا غدير مثلا si c'est votre père غادي دير monsieur, si c'est votre par exemple votre sœur mère peu importe كديروا madame. هنا غادي دير le nom ديال la personne, la date de naissance, nationalité marocaine par exemple, l'adresse ديالو في الماروك, le code postal, l'adresse email, la ville, prénom ديالو, lieu de naissance, le sexe et ainsi que le téléphone, numéro de téléphone ديالو. إلا كانت لا سور ديالك par exemple عندك دو غارون، لو بروميير غارون عندك في المغرب و لو دوزيام غارون عندك في كندا، تقدر تفرق بيناتهم. الاول باغ اكزومبل اللي عندك في المغرب غادي يخلص لك لي فري دو سكولاريتي pour toute la période d'études. Et par exemple pour ta sœur ou bien frère ou bien je sais pas quoi اللي عندك في كندا مثلا اللي غادي تجلس عنده، هو غادي يدير لك لا ميم شوز اون attestation de prise en charge بحال هادي اختها. دونك كيف ما قلت لكم الا عندكم ان اوتر غارون او كندا يقدر هو باغ اكزومبل يدير لكم لا ميم شوز بحال هذه اختها، غير هو il va mentionner qu'il va prendre en charge les frais de pour subvenir à vos besoins. يعني اسكو يعني لي سوان ميديكو، لو لويي، لا نوريتور ainsi de suite، يعني المأكل والمشرب و ميم لو ترونسبور. دونك هو غادي يتكلف بهذا الشيء. سينون بور لو غارون، لو بروميير غارون باغ اكزومبل اللي عندك في المغرب هو غادي يتكلف لي frais de scolarité. Donc voilà, هنا غادي دير لو نون ديال لا بيرسون، جو سو سينيي لا بيرسون هذا باك ولا امك ولا اختك، يكتب هنا m'engage expressément à entretenir et subvenir à tous les besoins, entre parenthèses entretien, frais de scolarité, soins médicaux, ainsi de suite, sans savoir recours aux fonds publics par des versements réguliers lui permettant d'atteindre la somme de par mois مثلا. Donc, c'est à vous de voir. Soit il y a des versements réguliers par mois. هنا ما ديروش بالأورو 615 €، هنا ديرو بالدولار كنديان. ديرو par exemple واحد 800 $، ولا ديرو 1000 $ par exemple par mois. deux هنايا غادي تكون سميتك، سمية ديال l'étudiant, le nom de l'étudiant, date de naissance, nationalité, ainsi de suite. Je joins à la présente attestation 3 documents suivants. هنا غادي تزيد إلا كان باغ اكزومبل لو بير ديالك بلا ما دير لاكت دو نيسونس ديالو باش تبين القرابه ديالو معاه، يعني غادي دير غير لا كارت ناسيونال او بيان لو باسبور. الا كانت لا سور ديالك خاصك تبين لو لien de parenté entre vous. Donc il faut joindre acte de naissance en français. كلشي خاصو يكون les amis en français. Si vous n'avez pas les documents en français, il faut faire la traduction. Parce que l'ambassade du Canada, peu importe soit au Maroc ou bien Dakar ou bien Paris, ils n'acceptent que les documents en français ou bien en anglais. Donc pas d'arabe. Photocopie de l'intégralité de livret de famille qui fait traduite en français pour les personnes mariées ou avec les مجوج ou des enfants. Là bien sûr des livret de famille. Il fait l'ensemble des enfants les مقيدين بسميتو. Photocopie justificative de ressources, contrat de travail, 3 derniers bulletins de salaire، ولا إلا عنده شي ملكية، شي كرا، شي لوyer، شي مدخول آخر من غير الصالير ديالو تا هو غادي يديرو. مثلا contrat de bail إلا عنده شي تيكري كاري لشي حد يزيد الكونترا دو باي، ainsi que le montant اللي كيدخلو و les 6 derniers bulletins de paie. 6 derniers bulletins de paie, attestation de salaire، attestation de travail, ainsi de suite. إلا كان لو بير ديالك مثلا en retraite يدير هذاك البوردو د CNSS، و السيمير حتى هي يزيدها ديال التقاعد pension. je pense c'est la pension quelque chose comme ça، هادشي غادي يزيد.
Bon, pour celle-ci, l'article, pas besoin de mettre parce que l'exemple, c'est un exemple de prise en charge pour les étudiants en France. Donc, نتوما ما تزيدوش هاد l'article à ne pas mettre. Donc, غادي نحاول نرجع الفوق باش اللي بغا يقيد هاد الشيء. Sinon, ندير لكم le lien ديالو directement في la barre de description ديال هاد la vidéo. غادي نزيدكم un autre document pour les personnes اللي غادي يمشيو يقراو في كيبيك. Vous pouvez télécharger la déclaration de soutien financier. Le formulaire سميتو D09. D09. غنحطو لكم حتى هو في la barre de description. C'est la même chose, étudiant ou enfant mineur, غادي تكتب السميه ديالو juste signer le père la mère bien la sœur ديالك domicilié par exemple فين هادي الا كانت في الكندا ولا autre nationalité marocaine par exemple. Je m'engage par la présente à assumer tous les coûts relatifs au séjour d'études au Québec de l'étudiant ou l'enfant mineur identifié ci-dessous. علاش دايرين l'enfant mineur les amis حيت كاينين اللي كيجيبوا الباك وعندهم لاج ديالهم قل من 18 عام. دونك الا كان لاج ديالك قل من 18 عام كتسمى enfant mineur. المهم هذيك قصه اخرى هذيك قصه بزاف ديال المسائل. ci-dessous soit plus particulièrement ces frais de logement, nourriture, vêtements et de nécessités personnelles ou à héberger gratuitement chez moi et à lui fournir la nourriture, vêtements et les nécessités personnelles. Ces droits de scolarité et autres frais relatifs aux études exigées par l'établissement d'enseignement fréquenté par Québec, y compris s'il y a lieu les droits de scolarité additionnels applicables aux étudiants étrangers, les frais de transport du Québec ومن كيبيك مثلا البي ديالك دوريجين يعني غادي تخلص ليه لي فري ديال الطياره ديال ملي يكون جاي لكندا وملي غادي يرجع باغ اكزومبل في لافان ديال لي زيتود ديالو. souscrire à souscrire, excusez-moi, à souscrire à son nom une assurance maladie et hospitalisation privée au Québec afin de couvrir ses frais médicaux pendant la durée de son séjour au Québec. Cet engagement est valable. L'étudiant, il doit bien sûr prendre en charge il va souscrire une assurance maladie à son nom. Chaque étudiant qui est au Canada a une assurance maladie. وكتكون الأغلبية مع l'école. هذه كتكون de toute façon مع l'école هما اللي كيتكلفوا بها. Cet engagement est valable pour la durée de validité du certificat d'acceptation à DCSA pour Québec. Je comprends que le ministre de l'Immigration et des communautés culturelles peut vérifier ou faire vérifier auprès des tiers. Tu vas respecter les droits imposés les au Canada. Quelqu'un a vérifié ou faire vérifier auprès des tiers exactitude des renseignements fournis. يعني tu مكتكتبش فيه que si je communique au ministère à l'enquête ou au vérificateur un renseignement que je sais ou aurait dû savoir être faux, trompeur relativement à une amende. يعني إذا كتبتي راه غادي تشكي une amende يعني كتقرر بلا أنك هاد الانفورماسيون ديالك صحاح وراك عارف بلا s'il y a quelque chose يعني si tu dis pas la vérité là il y aura une amende à appliquer. Je commets une infraction à la loi et je suis passible d'une amende. Rejeter toute demande qui contient une information, un document faux ou trompeur. Refuser d'examiner une demande de certificat de la part d'une personne qui a fourni depuis 5 ans en moins une information ou un document faux, trompeur relativement. Surtout pour les Québec. C'est un document vous allez juste renseigner soit il a كانت الكارون ديالك في كندا soit في المغرب غادي يعمر هاد لو فورمولير كيف ما قلت لكم سي لو فورمولير دي 09 نديرو لكم حتى هو في je vais vous laisser sur la barre de description de la vidéo. عندي un autre exemple هنايا pour un étudiant غادي يجي من هايتي يقرا في l'université de Nouveau-Brunswick. C'est un modèle simple que vous pouvez si vous voulez اللي عجبكم تقدروا ديروه ولا تزيدوا عليه. Lettre de déclaration de prise en charge. هنا كدير السميه ديالك l'adresse ainsi de suite. Un bureau de visa ambassade du Canada au Maroc. Ou l'adresse ou la date. L'adresse dialo et la date. Madame, monsieur, j'ai l'honneur de vous inscrire au sujet de, par exemple, mon fils Hada, qui est admis au baccalauréat de gestion, par exemple, des services de santé à l'université de Moncton, au Nouveau-Brunswick, pour la session d'automne ou bien hiver 2023.
Je sous-signais le nom ديال le père ديالك citoyen marocain identifié au numéro ديال CIN طقطق demeure à Rabat demeure à Rabat تقدر دير الخدمة ديالك فين خدام et enseignant en informatique université بلا ما تزيد هادي ولا تزيد سينو بلاش. Par la présente je m'engage à assurer les coûts relatifs aux frais de subsistance de ma fille dans le cadre de son séjour d'études, particulièrement ses frais de logement, de nourriture, ainsi que des frais d'assurance maladie et hospitalisation pendant toute la durée des études à Moncton. Ces frais de transport à Moncton et de Moncton vers le Maroc, par exemple, à la fin de la formation. Restant à votre disposition pour toute information supplémentaire, je vous prie de recevoir, madame, monsieur, mes salutations distinguées. هنا هما تيديروا كيمشيو عند النوتير باش إليغاليزيو لو دوكيمون. حنا في المغرب كنا با بيزوان دان نوتير، كنمشيو نيشان عند المقاطعة كتنسنيو تنديرو لا دات سيناتور ولا دات سي تو. دونك ها هو ليكزامبل نخليه لكم باش بالنسبة للناس اللي باغيين ياخدو كابتور اكرون. جو ديفيل فوالا. هادي كيف ما قلت لكم هاد لا فراز الاخرى بلا ما ديروها نحيدها لكم. فوالا ها هو ليكزامبل. إلا بغيتو تساوى نخليه لكم في لا barre de description. D'accord, donc j'espère que cette vidéo vous a plu وتلقاوها ان شاء الله مفيده وكتجاوب على الاسئله ديالكم. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا جوج حتى 3 ديال لي دوموند دو بريز ان شارج soit par bien sûr شي حد يكون de préférence عنده شي lien de parenté avec toi. دونك فوالا ما نطولش عليكم في الفيديو. نتمنى ان شاء الله متنساوش الا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك وسبسكرايب. وإلا عندكم d'autres questions خليوهم ليا في la barre de description. Je vais essayer de répondre à tout le monde. Je vous souhaite une excellente Je vous souhaite une excellente soirée les amis et je vous dis à très bientôt. Au revoir.